Alright ke, ingoma ke mnandi kakhulu ke mplapha sekhaya kaSemito esithi "Ndizozisola", echongwe nguSystems esana phaa exesheni. Ndizawunikhangela ndive intoba nithande eyiphi na ke ingoma kwiingoma zabaphulaphuli. Masamkele ke phaa ke uMr Kwanele Ntantala. Mhlekazi, kunjani namhlanje? Siyaphila, siyaphila msasazi, akho nto, sinyamezela. Kunjani kuni? Masicenge nathi ngosuku lwanamhlanje. Ubuxhakaxhaka plus ke nenetwork busiphethe namhlanje. Phulaphuli ke, khumbula ke sabe sincokola ke ngo-Road Accident Fund, uRAF ke mplapha sekhaya. Uba unombuzo nangantoni na ngoRAF, ungasondela ku-073 849 1740. Khawuleze ke uzibuzele kuMr Kwanele, igqwetha lethu siliphetheyo namhlanje. Mphulaphuli, thumela i-voice note, kanti ke emnxebeni ngu-072 514 5381. KuFacebook usetsha Afternoon Drive yasekasi, SMS ngu-47126. Mr Kwanele, namhlanje sifuna nje uthi qabaqaba kumcimbi wongathi ke kukho isicelo esinobangela kubekho utshintsho ke kumabango kaRAF, especially ke kwizinto bezikade ziphunyezwa, kuhambe exesheni kuthiwe hayi, azisaphunyezwa ezi. Khasibalisele kabanzi, mhlambi abantu bangacacelwa kwenzeka ntoni. Enkosi msasazi. URAF kwi-process msasazi, there's a bill that has been passed by uRAF. Draft bill kuzawukhomentwa ke kuyo by abantu, public, and then after that, if iyapasiswa ngokwe-comments, then that bill will become law, which means izawutshintsha ke ngoku i-act kaRAF kwiindawo ezithile. Part of izinto aziproposayo uRAF msasazi kwibill yakhe entsha, enye yazo relates to into ye-loss of earnings. I-loss of earnings ke yimali oye uyinikezwe ngenxa yento yobana uye wathi ngenxa yomenzakalo ube kanti mhlawumbi awunokwazi uqhubekeka nosebenza, okanye ekusebenzeni kwakho awusazukwazi usebenza ngolaa hlobo. Xa ubuyiclaima laa mali, ubuye uthi xa uyile uyiclaima, ukwazi mhlawumbi ukuthi according to i-report yakho, expert report, if ithi mawunikezwe u-1 million, uRAF ebeyakunika i-1 million ye-loss of earnings. But now uRAF uthi kulaa bill yakhe ayiproposayo, kulo mthetho wakhe awuproposayo okanye awucebisayo, laa mali ayizuphuma as a lump sum ngoku, uzawumnkinkishela umntu, and then izawuba subject to i-review ethile ke based on imali anayo uRAF ngelo xesha. Uba mhlawumbi badecide ukunika out of 1 million, bakunika i-10,000, and then uRAF kunyaka othile uthole ukuthi akanayo imali, ubankrupt, uzawuba nalungelo loyireviewa loo mali, ayithobe to imali akwazi ukunikeza yona. And then if wasweleka usaphunyelwa yilaa mali, ayizuqhubeka laa mali iphuma, izawuphela laa mali leyo, uzawuyistopha uRAF. Noba ibingekapheli, ibisekhona eshiyekileyo, uzawuyistopha ibe kuphela kwayo. Also kwinto ye-pain and suffering, umntu ebekwazi uclaima for pain and suffering kuRAF, nee-shock bekwazi uzifaka umntu, izinto ezinjalo, uthi uRAF uzawuzicima izinto ezinjalo. If ubethekile nje and then walala nje esibhedlele, wanazo nee-shock, waya nje kwi-psychologist and what and social workers, whatever specialists, ube ungenayo la 30% impairment or serious injuries, uRAF uzawuyeka uzibhatala ezo zinto ezo, which is pain and suffering that includes i-shock and disfigurement. Also msasazi, kuthiwa ngoku kwaba kule bill izayo kaRAF, uRAF will only pay for abantu abalimele on public roads. Now it means izi ingozi ezenzekayo umhlawumbi kwi parking areas apho kukhona indlela khona where uzawugilana imoto okanye ugulwe imoto apho, awuzukwazi ubhataleka nguRAF. Kwii-farm roads, ukubona ezifama kube khona iindlela ezikhoyo phaya, those are private roads as they are maintained by farmers, awuzukwazi uclaima. Kwii-complexes where there can be ii-tar roads ezikhona within, if kwenzeka loo nto leyo, awuzukwazi uclaima. Nakwezi ndawo ke zizi-estates where kuhlala abantu abanintsi kuzo, if kukhona into eyenzekileyo khona, awukwazi uclaima since it is not regarded. as a public road. Futshane nje okokugqibela, part of the things azivezayo uRAF yinto ze-medical expenses, msasazi. Khona utshintsho alenzayo also nakwiinto ze-medical expenses. Uthi iba limele now kuRAF, because uthi ngoku andisazukwazi uhamba, ndizawuhlala ebhedini, okanye ngoku kufuneke ndiye kwii-check-ups okokoko, so I will need money of uba ndiye kogqirha. But if you have i-medical aid ngoku, awuzukwazi uba ukleyime kubo i-future medical expenses or i-medical expenses, because you already have a medical aid. More especially if uzawuqhubekeka nokuphangela kwakho, you have a medical aid, you are not in need of i-funding for i-medical expenses. So uRAF will no longer be paying also into ezidibene nee-medical expenses xa ungumntu one-medical aid. Uvakele, Mr Kwanele. Ngokufutshane nokushwankathela, zezo ke ii-amendments aziphakamisayo uRAF, msasazi. Okay. Yeah, mhlambi ke xa sekufike elaa xesha loba ke zipasiswe, kuthiwa ziyaqalisa ukusebenza, sabuye sikrwece ke ngoku ugxininise ebantwini uba zeziphi ke ezi ziye zapasiswa. Masibaleke sekwintengiso, xa sibuya sithathe imibuzo yabaphulaphuli. Siyavuyisana nawe. Emva kweenyanga ezi-6 zokusela amayeza akho e-HIV ngexesha elinye yonke imihla, i-HIV emzimbeni wakho ayibonakali. Oko kuthetha ukuba awukwazi ukuyidlulisela komnye umntu. Enkosi coach, enkosi ngenkxaso kunye nokundinceda ndithathe unyango lwam lwe-HIV ngexesha elinye yonke imihla. Ndiyazingca kakhulu ngesimo i-A equals A. Ayibonakali equals ayosuleleki, iphela ngam. Ibamba apho ke wena, uqhubeke uthatha amayeza akho ngokuchanekileyo. Ukufumana ulwazi oluthe vetshe okanye ukuqhagamshelana neSiyanqoba Sharp Coach ekwingingqi yakho, WhatsApp ku-079 258 7642. Okay, nkosi kakhulu ke. Umbuzo wokuqala, Mr Kwanele, usuka ke kusisithiwa Matolo eNgcobo. Uthi kutheni nifuna i-forensic report whereas ke singayinikwa e-Home Affairs? Msasazi, ii-cases ziyahlukana, zitreatwa. Noba khawuphinde, mkhulu wam, busacimile kweli lethu. Ithini impelo yakho? Kuyasiyana, msasazi, icase nacase ine-documents that get requested by uRAF, so I'm not sure uba inoba ke ngoku yeyiphi le case yakhe where bekufunwa i-forensic report, but I'm sure there is a need of a forensic report xa bekufunwa i-forensic report. Umzekelo, xa ulimele, msasazi, entloko, awuzuthi omnye umntu ngoba yena belimele emilenzeni kwafunwa i-orthopedic ne-occupational neentonton reports, uthi xa kuziwa kuye kuthiwa kufunwa i-neurosurgical report, ufuna uyiquestiona loo nto leyo. Iyezawufunwa kuwe i-neurosurgical report because wena ulimele intloko. I-case yakho is different from ezinye icase. So i-case ne-case, there are documents aye uRAF azifune in order to be satisfied that you do have a claim, so that ukwazi ubhataleka. So i-forensic report uzayifumana e-Home Affairs? Uba kuthiwa makayeze neyase-Home Affairs, msasazi, uzawuza nayo Home Affairs, but if izawuba kwii-documents zikaSAPS, bazawufuna kwezikaSAPS, uzawufumana ezikaSAPS. I'm not sure whether ke yinto ka-deceased la athetha ngayo, but also uba izinto ezidibene no-deceased, angayifumana kwama-Home Affairs. Alright. Umbuzo wesibini, uThemsi Matyalana uyabuza ubunyani bento ethi uRAF akakubhatali xa ke ungophukanga ithambo. Uthi ndawa nemoto mna, but ke ndenzakala nje imbambo ezili-9 e-left, ezi-5 e-right. So kuthiwa ke azibhatalelwa ngoba ke uthi ke ziyazimilela. Azophukanga mhlambi ke, uthi zonakala nje and ziyazimilela. Bungakanani ubunyani bokokuba ke awubhatalwa? Yilaa nto besiyithetha last week, msasazi. URAF inabo ubunyani loo nto, because uRAF pays only if uno 30% injuries emzimbeni wakho. Now imbambo ezicrackileyo ezizawuzimilela, that is not a 30% impairment of umzimba. U-30% ke udeterminwa ngugqirha. But if Awunayo u-30%, uRAF can also pay only if ugqirha uthi ii-injuries zakho zi-serious. Akunyanzelekanga kona ube kanti wophukile, kodwa uba uqhekelwe nje lithambo and eli thambo lakho liqhekileyo lizawuphinde limile, akho nto ingako ozayisafarisha, loo injury ayizuregadwa as serious. Now uzawuphela ungabhataleki. Kodwa ke ungangalophuka ithambo, but ungabhatalwa only if the injury is considered as serious by a medical practitioner, which is ugqirha. Kodwa ke if ugqirha uyibona ingekho serious and nyhani ke yiloo nto yembamba eziphinde zazimilela, uyakwazi uba ungabhataleki, msazana. Wagqibela nje ngenxa yexesha, umbuzo uzawucaciswa nguwe kabanzi ngabantu abaninzi ababuzayo. Andaniba ke kuba mhlawumbi bengekho patient na, khawuthi qabaqaba, uRAF iprocess yakhe ithatha ke ixesha elingakanani na? Umntu ofaka ibango likaRAF angalinda ixesha elingakanani na khona ukuze athi ke imali ndingayifumana esandleni, especially ko-approve? Enkosi, msasazi. Naleyo loo nto leyo, msasazi, ixhomekeka kwikheyisi yomntu, uba umntu ulimele kangakanani na. Iphinde ngelinye ixesha ixhomekeke kumntu lowo ohandlisha ikheyisi yakho, which is loo magqwetha lawo. Iphinde ixhomekeke kuRAF kwii-processes zakhe. One, ikheyisi yomntu, if wena ungumntu ulimele kakhulu, kufuneke xa kuyofakwa iclaim yakho kwaRAF kube khona ii-reports zee-medical experts ezizawufayilwa kwaRAF, ezihamba nebango lakho, ezingqinayo into yobana uqhawukelwe ngumthambo entloko, lo mthambo ukwenza uthathe kade, wophukelwe ngumlenze, lo mlenze njengoba wophukile nje xa kubandayo uzawumane ugodola and awusoze umile, uzawushiyeka usoloko ugobile. Zii-experts zimbini ezo. Unentliziyo eye ya-affected now ngenxa yale injury, ngenxa yale ngozi, le ntliziyo izawufuna uba nephampu okanye ube ne-treatment oyityayo, yenye i-expert leyo. Now ngobuninzi bee-experts ezifunekayo, msasazi, ekulimaleni kwakho, iyayi-affecta loo nto leyo iperiod. Okwesibini, igqwetha onoya kulo, due to i-expensiveness okanye i-expense yee-experts, lingaze lingakwazi uyenza into yobana li-approache zonke ii-experts within a week. And ii-experts, msasazi, azibi available okokoko, zinee-dates, ziyabhukishwa ngokubhukishwa. Ungakwazi uba i-expert uyifumane kabini qha, kuthiwa ifumaneka kabini qha enyakeni. Now okunye, xa ufakwa kwaRAF, uRAF unee-time frames ezimprotectayo ezithi uba ngabana ulodgile within this period, funeka usilinde si-assesse, sithi siyayirejecta okanye siyayi-accepta. Awukwazi ukwenza niks before uRAF abe kanti esithi ndiyarejecta okanye ndiya-accepta. Xa ufake ezaa reports, akho period imbhayindayo uRAF uba makakhawulezisa responde. Uzawumane ufowuna, uyaphela nonyaka umane ufowuna usenza i-follow ups, besithi we are still assessing the claim. So zininzi izinto that affect, msasazi, i-duration yeclaim, but ubuninzi bexesha olilindayo lingasukela ku-3 ukuya ku-5 years, ixesha lokulinda iclaim yakho uba ide ibe kanti iyabhataleka kwaRAF. It's not possible, it depends ke, ngaphandle koba ke wenzela, in fact even ne-loss of earnings ezi zingafunisi izi-experts, kwazona they take time because uRAF uneload enintsi and uthatha ixesha ke ngoku assessa ii-claims zabantu. Amaxesha amaninzi it's not due to ifault yegqwetha and it's not due to ifault yomntu lowo ulimeleyo, it's because of i-workload kaRAF. They take time, sasazi. Alright, Mr. Kwanele, masibulele ngexesha lakho. Sabuya ke kwiveki ezayo sicacisela abaphulaphuli kabanzi ngoRAF. Enkosi, msasazi, ndiyabulela, ndibulela nabaphulaphuli emakhaya. Alright, sizawuchaza ke into yoba ke uMr Kwanele ufumane kanjani, mphulaphuli.